Ялсенче пурӑнакансен хисепӗ ҫулсерен чакса пырать. Шкултан вӗренсе тухсан яшсемпе хӗрсем пӗлӳ илме ҫӗршыври тӗрлӗ хуласене ҫула тухаҫҫӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ тӑван тӑрӑха каялла таврӑнмасть. Ялсенче аслӑ ӑрури ҫынсем кун кунлаҫҫӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ҫамрӑксем яла килменни чылай ҫивӗч ыйту ҫуратать. Сӑмахран, ял хуҫалӑх тытӑмӗнче специалистсем ҫитменни. Хӑйсен пуян опытне агропромышленность тытӑмӗн ветеранӗсем ҫамрӑк ӑрӑва ӑша хывасшӑн, анчах та ӗҫе тӑсакан никам та ҫук. Ҫитӗнекен ӑрӑва ачаранпах ҫӗр ӗҫне хӑнӑхтармалла, ялта кирлӗ тӗрлӗ профессисемпе кӑсӑклантармалла палӑртаҫҫӗ вӗсем. Тепӗр канӑҫсӑрлантаракан ыйту – ялсенче пурӑнакансем ӗҫлеменни. Деградация части. Мы не боимся это слово использовать. Ял халӑхӗн пӗр пайӗ япӑхланса пырать. Ӗҫ-пур ҫинче ҫынсем ӗҫлесшӗн мар. Вӗсем патшалӑх пулӑшӑвне хӑнӑхнӑ, ҫавӑнпа пурӑнаҫҫӗ те. Ҫулсем, кӑвак ҫулӑм, ҫутӑ, инфратытӑм объекчӗсем, цифра хатӗрӗсем ялта пурте пур. Савӑнса анчах пурӑнмалла. Ял хуҫалӑхӗнче туса илнӗ паха апат-ҫимӗҫе тепӗр чухне сутма та май ҫук. Лавккасенчи йӳнӗ таварсем ҫӗр ӗҫченне ура хураҫҫӗ. Агропромышленность тытӑмӗн ветеранӗсем 2020-мӗш ҫулта ирттернӗ тӗл пулу витӗмлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Кӑҫалхи те ҫаплах пуласса иккӗленмеҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Павел Ритков.